Sa Victoria City, Negros Occidental, isa ka high-value target level 3, patay matapos ginpasuni nagbato sa kapulisan. Malapit 3 milyones pesos nga balor sang suspected shabu na recover sa posisyon. Yaring report. Sa litrato nga ini makita ang lawas si Leonor Halandoon nga nagapaligo siya kaugalingon nga dugo. Nagwa sa paunang investigasyon nga nagbato sa operatibo ang subject sa ginkasangang operasyon sa Barangay 6 Victoria City kahapon. Ginalakipan sang Regional Drug Enforcement Unit, BCPO kag Victoria City Police Station ang operating unit sa di natabo ang ginaaligar shootout. Di lahat ng oras mapagtatawanan niyo yung mapapalagyuhan niyo ang ating authority. Lahat ng mga naipundal nyo yan, definitely mawawala sa inyo the moment na mahuli kayo. And the worst thing there, kung nag-insist pa kayo na gumawa ng kalokohan at lalabang kayo sa amin, well, definitely we will defend also ourselves. Ginabanta ang kapindo sa 0.7 milyones ka pesos ang balor sa masobra, isa kagatos ka sachets ng suspected shabu ang na-recover sa operatiba sa operasyon. If you look at the apprehension and the result of tactical investigation on interrogation, he also supplying illegal drugs in Panay Island. Madumduman mismo si Presidente Duterte ang nagmitlang sa ngalan ni Halandoon sang tinaligdan niya political rally sa Bacolod. Siya ang ginatumod ni PRRD nga nagbulos kay drug lord Melvin Odicta. Ang live-in partner sini ang ginapatihan aktibo sa operasyon kay nagaserve runner sa mga street-level drug users. Siyempre, ginapamin sa ako man ang akong gusto ko na silang tagaan sa mga ano nila. Ginapatihan niyang napatay nga si Rami Poha kag Rusty Consentino ang mga miyembro sa Halandon Drug Group. Imagine the 101 sachet ready for distribution yesterday. So, very extensive yung kanyang area of operation. Ang subject ang ginapatihan mayor nga suppliers sang mga big-time drug pusher nga nadakpan sa Barangay Singkang Airport. Madumduman nga nakuha sa mag-live-in partner ang masobra 9 million pesos nga shabu sa nasambit nga operasyon. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas. Sa kaangot nga balita, Philippine Drug Enforcement Agency ginkumpirma nga nalakip sa drug watch list ang drug group leader nga napatay sa bypass operation sa Negros Occidental. Si Zen Kilantang nakatutok. Matapos nga mapatay sa buy-bust operation ang drug group leader nga si Leonor Halandoon sa Victoria City, Negros Occidental, ginkumpirma sang Philippine Drug Enforcement Agency nga nalakip si Halandoon sa ila drug watch list. Oktubre 2018 pa sang na-monitor nila nga may connection ini sa illegal drug trade sa Western Visayas. Is actually engaged in illegal drug trade, specifically in Bacolod City, of course including other neighboring municipalities. Matandaan nga una na nga ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may nagbulo sa operasyon ni late PDEA identified drug lord Melvin Odicta. Suno sa PDEA may posibilidad nga si Halandoon ang ginatumod sang presidente. Siya din mismo ang makakapag in case na talagang ito yon na magko-confirm. However, aside dito naman kay Halandoon, ang dami ring minumonitor ngayon ng PNP at PDEA. Na maski alam nilang they may or they might be killed in a police operation, they still proceed or they are still going on with this business because of the lucrative benefit they get. Padayon naman ang monitoring sang PDEA sa mga newly identified drug personalities sa rehiyon. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas.